La séparation par extraction est une séparation qui utilise l'affinité de substances pour un solvant et un autre solvant. Nous allons utiliser ici nos connaissances préalables sur la rhodamine qui apprécie l'eau mais préfère le pentanol et sur le sulfate de cuivre qui est soluble dans l'eau mais ne l'est pas dans le pentanol. Ainsi donc, pour séparer un mélange de solides constitué de rhodamine et de sulfate de cuivre, nous avons utilisé de l'eau et du pentanol. Le sulfate de cuivre est soluble dans l'eau, pas dans le pentanol. La rhodamine est soluble dans les deux, mais aura plus d'affinité pour le pentanol. Dans un premier temps, nous avons rajouté à notre mélange rhodamine-sulfate de cuivre un petit peu d'eau. Tout s'est donc dissous. Nous avons ici un mélange de rose et de bleu, le rose étant la couleur de la rhodamine dissoute, le bleu étant la couleur du sulfate de cuivre dissoute. Nous avons introduit ce mélange dans une ampoule à décanter. Nous y avons ajouté du pentanol, qui selon nos attentes ne s'est pas mélangé à la phase aqueuse, mais c'est simplement déposé au-dessus de cette phase aqueuse, puisque le pentanol est moins dense que l'eau. Nous voyons ici donc ces deux phases distinctes avec une légère émulsion entre les deux. Nous avons ensuite mélangé de façon à ce que la rhodamine puisse rencontrer le pentanol et choisir de se dissoudre dans la phase du pentanol plutôt que dans celle de l'eau. Nous avons alors pu observer qu'effectivement le sulfate de cuivre était resté dissous dans l'eau, tandis que la rhodamine était passée dans le pentanol. Nous voyons ici bien la séparation entre les deux phases, eau et sulfate de cuivre en bas, rhodamine et pentanol en haut. Grâce à l'ampoule à décanter, il suffit alors de laisser couler la phase aqueuse pour récupérer eau et sulfate de cuivre et de le séparer de la rhodamine et du pentanol qui resteront dans l'ampoule à extraction. Nous devrons encore ensuite séparer le sulfate de cuivre de l'eau en évaporant l'eau et la rhodamine du pentanol en évaporant le pentanol.